Eˬ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e a poˍ a pi aꞈ hteˆ tcuh chehˇ ve chi teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yaꞈ shawˉ naꞈ sa taˇ k'awꞈ kaˇ leh le, peuˬ laˬ boˆ hk'aˆ hpawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ kaꞈ tuˬ ve ceˇ le. 12 yehˬ chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw, mawˇ ca k'awꞈ g'uiˇ hteˆ la leh awˬ hk'e ca g'uiˇ yuˬ piˇ te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e chi miˉ htiˇ leh ngaˇ shaˍ bawˉ le leh awˬ hk'e mask mawꞈ k'aw beh tuˬ ve kaꞈ tcuhˉ leuˉ a heˍ law le. Hk'e k'o, teˇ yehˬ tcuhˉ yuˬ leh awˬ hk'e teˇ yehˬ tcuhˉ tcuhˉ ca piˇ te chehˇ ve le. Aˉ hk'aw lo k'awꞈ la leh awˬ hk'e ca k'awꞈ hteˆ la chehˇ ve mehˍ. A suhˉ teˇ nyi awˬ hk'e ca vuiˬ laˇ leh le, a pfuhˍ leh a pi g'a hteˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Cawˬ ve hk'aˇ suh le, cawˬ ve hk'aˇ suh g'a ga te laˇ ve yoˬ mehˍ le. อันนี้ก็มาแพ็คของนะครับ มาแพ็คของเพื่อที่จะไปปันรักปันสุขนะครับ จากโครงการลาหูสู่ลาหูนะครับ พี่น้องลาหูได้ถวายมาเพื่อที่จะนำไปบริจาคนะครับ มอบกับครอบครัวที่ยากไร้จริงๆนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องลาหูของเรานะครับ นี่ก็เลยได้กลับมาแพ็คของในบ่ายวันนี้นะครับ เดี๋ยวแพ็คเสร็จแล้วจะไปส่งก่อนนะครับ 12 ชุดนะฮะ 12 13 ชุดนะ มีรู้สึกว่าจะมีคนแจ้งมาอีกคนหนึ่งนะฮะ แถวชุมชนหนองหอยนะครับ ก็จะนำไปมอบด้วยนะครับ Chi hkui awˬ hk'e le cawˬ ve hk'aˇ suh keu piˇ chehˇ ve le, keu piˇ chehˇ ve. Chi teˇ hkui awˬ hk'e มาม่า k'o, มาม่า k'o, chi miˉ hteˆ k'o awˬ hk'e 14 chuˉ le, ปลากระป๋อง awˇ maˬ leh awˬ hk'e mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve kaꞈ teˇ maˬ keu piˇ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve kaꞈ teˇ maˬ. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve kaꞈ keu piˇ oˇ leuˉ a heˍ law le. Oˇ ve kaꞈ teˇ hteˆ ehˉ keu piˇ le. Chi ve kaꞈ shu taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le kuˉ hteˆ awˬ chehˇ ve taˇ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve hk'aˇ suh vuiˬ leh awˬ hk'e taˇ piˇ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ taˇ, aˬ hpu teˇ g'aˇ ciˉ paw keu a leh awˬ hk'e taˇ laˇ ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e ca vuiˬ piˇ chehˇ ve mehˍ le. Chi ve kaꞈ teˇ kaˉ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ ve law le, mawˇ g'awˆ keu mawˇ g'awˆ hteˆ mawˇ taˆ shuˍ piˇ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ le, te chehˇ ve. Ha lehˬ leh awˬ hk'e nyi ma pfuhˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ taˇ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, nawˬ hui taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e coˬ ehˉ tcuh piˇ leh awˬ hk'e, oˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve jehˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ kaꞈ huiˍ laˬ boˆ hk'aˇ awˬ k'ai shaˍ mehˍ le. Nuˇ kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ leh, yawˇ liꞈ henˇ kehˬ โควิด hpehꞈ lawˬ ceˇ le. Hk'e te leh 12 yehˬ g'a kaꞈ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te chi teˇ hkui ngaˬ mawˇ hteˆ keu leh awˬ hk'e ca taˆ shuˍ piˇ te ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca taˆ shuˍ piˇ te ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ k'oˆ a laˇ mawˬ le. Hk'e k'o taˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hteˆ leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ k'awꞈ ca leh shuˍ feu laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui taˇ laˇ gaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ ma na hk'aˇ bon mehˆ k'o ngaˬ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui taˇ ve teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le le ngaˬ hui yuˬ ve leh awˬ hk'e loˍ chehˇ ve le. Haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'a taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ le muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ le. Awˬ chi pfuhˇ awˬ ha pfuhˇ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ chi ma ceh tiˉ yoˬ. Taˇ leuˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ taˇ leuˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ. A pfuhˇ a piˇ kaꞈ g'awˆ keu tehꞈ yoˬ le. Chi ma ceh tiˉ yoˬ. Hk'e ceh tiˉ mehˍ awˬ bon g'a. กำลังเข้าบ้านนะครับ กำลังเข้าบ้าน ตอนนี้ก็มีมาม่า ไวไวเนาะ ไม่ใช่มาม่า ไวไว ไวๆ หมูสับนะครับ รสต้มยำแล้วก็หมูสับ ก็จะมีไวๆ นะครับ หมูสับต้มยำ แล้วก็ปลากระป๋องเนาะ ปลากระป๋อง แล้วก็มีแมสไปให้ด้วยเนาะ ก็มีแค่นี้นะครับ ตอนนี้กำลังแพ็ค Gaˬ la-oˬ mehˍ le, gaˬ la-oˬ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ ehˉ hk'aˇ gaˬ la-oˬ, Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ. Hoꞈ laˬ buˆ gaˬ la mehˍ, hoꞈ laˬ buˆ le. Chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˆ hk'aw ve yaꞈ k'aw yoˬ mehˍ le. A ciˉ ciˉ teˇ maˇ daꞈ la le. Hoꞈ laˬ buˆ hk'aˆ gaˬ la mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ chaw gaˬ la mehˍ. K'oˆ ve laˬ buˆ k'oˆ ve chaw yoˬ mehˍ le. Chaw yuˬ tehˉ piˇ le, hk'oˆ yuˬ caˍ piˇ daꞈ k'ai piˇ le.